ƀĭn laih anŭn phung hmei hưn mdah hăng jih jang tơlơi truh kơ ană Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng dŏ hơdip rơma boh war msĕ si ti cao nguyên. Snăn kơ jih tơlơi anŭn Yuăn klin ñu lač ñu hưn hăng pơgŭt čar gŭm msĕ si Phạm Minh Chính, ƀuôn sang ană Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng amâo hmâo tơlơi ngă jhat tơlơi đaŏ ôh, laih anŭn grăp boh sang, grăp boh pưk dŏ trei mđao, hơĭt mđao, ƀơ̆ng huă hnŭk ênang, êđăp ênang, snăn ƀuôn sang bŏ hăng tơlơi jăk ăt. Ƀiădah jih hlăm tơlơi anŭn, tơlơi hưn mdah ñu anŭn, laih anŭn tơlơi luar ñu anŭn jing drei ƀuh msĕ si tơ anai. Jih hlăm tơlơi anŭn, si ngă ñu hưn hăng pơgŭt čar gŭm ñu lač amâo tuôm ngă jhat ƀai kơ ană Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng ôh. Laih tơlơi đaŏ brei êngiê laih, tơlơi duah ƀơ̆ng huă trei mđao, djŏp bruă, đa bruă anai, đa bruă adih msĕ si nao sang hră ar, djŏp tŏ tŏ tui dru ană Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng. Êđê, Jrai, Mnông, Dring, Kho, jih jang. Wơ̆t djuai ana msĕ si ayŏng adơi Hmông ti čar msĕ si čar Dưr ăt msĕ mơh ñu lač. Bŏ hăng tơlơi trei mđao. Ƀiădah jih hlăm tơlơi anŭn, msĕ si đại sứ Hoa Kỳ, dŏ đại sứ lơ̆m ñu, Sarat Hussein, nao dlăng ti anôk msĕ si ti miền Bắc dih. Bŏ hăng tơlơi dleh nao. Tơlơi đaŏ bŏ hăng tơlơi huĭ hyưt. Anak čô digơ̆ nao sang hră ar. Đa dŏ mlŭn, đa păt jơ̆ng ai, sĕ huă ñăm ƀơ̆ng. Laih anŭn hộ khẩu chứng minh nhân dân digơ̆ amâo hmâo ôh, drei ƀuh. Jih kơ tơlơi anŭn jing Yuăn klin ñu hưn hăng pơgŭt čar gŭm mthê mơh. Ñu ngă mthê mơh, ñu hưn hăng tơlơi luar, jih hlăm tơlơi anŭn, drei ƀuh msĕ snăn. Si ngă, dŏ anŭn, jing djuai ana ană Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng drei ăt msĕ mơh. Ñu hưn hăng pơgŭt čar gŭm, ñu lač amâo tuôm krư̆, amâo tuôm đăl, amâo tuôm ngă jhat ôh. Ƀiădah si ngă drei ƀuh, lu snăk. Dơ̆ng mơ̆ng hruê 10, hruê 11, hruê 12, thŭn 2021. Phung hmei hưn mdah hăng pơgŭt čar gŭm, lu snăk kơ tơlơi Yuăn klin ngă jhat ƀai, tŭ juă, mă krư̆ đăl, čăm biêng, ngă ia drao gŭn djiê hlăm sang war. Phung găp ñu djiê pul ah, msĕ snăn. Snăn mơh, msĕ si ti mrâo anai, ih ƀuh kơ 32 čô, ih ƀuh tù nhân lương tâm kơ blŭ tơlơi Yuăn ƀuh, msĕ snăn. Hlei mrô sa, ñu lŏ mă, tal sa, gơ̆ nao lĕ sang war, 9 thŭn, wĭt laih, msĕ si điển hình Yuăn lač. Y Pum Ƀuôn Yă anai, 9 thŭn wĭt laih, dŏ hăng mơ̆ng anăn. Dŏ hlăm ƀuôn sang, ƀiădah hal tuč. Lŏ mă dơ̆ng, lŏ mă dơ̆ng, lŏ nao krư̆ sang war dơ̆ng ră anai, 11 thŭn, snăn. Ôi, bŏ hăng tơlơi ênguôt ning, bŏ hăng tơlơi čŏk hia ñu. Snăn, anak čô gơ̆, mô̆ anak gơ̆, amâo lŏ dưi dôk ôh, tơdah gơ̆ dôk ti Việt Nam sĭt nik, lŏ nao sang war mbĭt hăng ung gơ̆. Jih gŏ sang gơ̆, snăn. Gơ̆ đuaĭ ƀăng hdĭp, hriê hăng hmei ti ala čar Thái Lan anai. Pơgŭt čar gŭm, dôk djă kơ̆ng tơngan pơgŭt čar gŭm hăng anai. Ti trại sở di trú IDC, amĭ ama, anak čô gơ̆, msĕ si mô̆ anak gơ̆ dôk ti anŭn. Ung gơ̆ ti Việt Nam mă krư̆ laih. Ƀuh, ênguôt snăk. Tơlơi Yuăn klin kơtư̆ juă ngă jhat ƀai kơ drei. Dơ̆ng mơ̆ng lĕ plah mă lăn lai ayŭh drei thŭn 1975. Ñu bi rai drei, ñu dôk bi mdjiê drei phung găp ñu djuai pul ah. Amâo lŏ hôm mnĭt, amâo lŏ hôm mông ôh. Ñu bi rai nanao. Grăp yang hruê ƀlĕ msĕ si kâo khăng lač anai. Msĕ snăn. Snăn, msĕ si anăn tơgŭ anai. Drei ƀuh si ngă, anăn anai. Jing mrô sa. Hlei pô msĕ si lu hĭn đơ anăn tơ anai jing Y Pum Ƀuôn Yă ñu lŏ mă krư̆ 14 thŭn. Msĕ snăn. Tal dua, hlei pô jing msĕ si Kpuih Khương 11 thŭn. Tal klâo jing drei ƀuh msĕ si Đinh Dung 11 thŭn. Tal pă jing Y Min Ksor, 9 thŭn. Msĕ snăn. Tal êma jing tơ anai msĕ si Ksor Rup 10 thŭn. Lu săk sưn. Anai kâo msĕ si Yuăn lač kâo tóm lược mă đơ phung 10 thŭn lông biă. Ƀiădah jih jang ñu mă krư̆ lu săk sưn, ñu ƀĕ 80 čô. Anăn msĕ snăn. Msĕ snăn. Snăn, drei ƀuh, tơlơi blŭ ñu hăng pơgŭt čar gŭm mthê mơh. Laih tơlơi ngă ñu mthê mơh. Mơ̆ snăk sưn ñu dôk ngă jhat ƀai kơ drei. Plah mă lăn lai ayŭh drei. Dôk bi mdjiê drei. Dôk dưm mnêč anai, laih mnêč adih. Čang mă lŏn ala ia djuh drơi. Ƀiădah lŏn drơi, lŏn pưk, lŏn hma, ñu mă jih laih, mơ̆ lŏ hmâo. Ñu mă jih laih. Snăn, ră anai hĭn, ñu pia ñu laĭ dŏ định cư, lŏn định cư, lŏn thổ cư, lŏn ngă sang. Snăn ră anai hĭn kơnơ̆ng dŏ mă anôk sang. Ñu lŏ mă lŏn sang dơ̆ng mơ̆n. Snăn phung djuai ana drơi, ană Đêga ala dăp ngư drơi. Mơ̆ hmâo thâo lŏ pĭt êlan dŏ ƀơ̆ng huă ôh. Mơ̆ hmâo lŏ hmâo êlan lŏ hơdip hŏng Yuăn klin ôh. Snăn, sa drĕč đuaĭ nao ti ala čar Kur, sa drĕč đuaĭ nao ti ala čar Thái Lan. Ƀăng hơdip kơ UN, msĕ snăn. Kwưh akâo kơ UN, laih hưn mdah ya tơlơi jhat Yuăn klin kơnuk kơna Việt Nam ngă jhat ƀai kơ phung drơi, amĭ ama, amĭ ama, amĭ nĕ prŏng drơi, ayŏng amai adơi drơi. Snăn phung hmei hưn mdah, phung hmei čih mdah, phung hmei ñu pia anŭn hưn hŏng kơbŭt ala čar gŭm, čang kơ arăng uañ pap brơi, čang kơ arăng dŏng tlaih brơi kơ tơlơi jhat ƀai, phung Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ phung drơi anŭn. Msĕ snăn. Snăn, kơ jih tơlơi anŭn si ngă. Snăn, jing kơ tơlơi jhat anŭn, kơ tơlơi truh anŭn, kơ tơlơi tŭ juă anŭn, kơ tơlơi mơnah djai anŭn, kơ tơlơi krư̆ đăl anŭn, lu snăk, diih hmư̆ laih. Ih pher brơi ñu hưn, laih anŭn biăp ñu hưn, laih anŭn Sani hưn, ih ƀuh laih, ih Kuñ hưn, lu snăk phung hmei hưn ta, msĕ snăn. Snăn, jing kơbŭt čar gŭm, kâo blŭ tơlơi Yuăn biă, liệt Việt Nam vào danh sách CPC cần quan tâm đặc biệt vì thiếu tự do tôn giáo. Việt Nam bị liệt vào danh sách CPC từ năm 2006. Ƀiădah kơ tluôn anŭn arăng lŏ mdơi. Yua ya tơlơi ñu pia ñu lŏ msĕ si kwưh akâo lŏ phấn đấu. Ƀiădah ră anai arăng lŏ dơ̆ng. Msĕ snăn. Bi laih ñu liệt kê vào danh sách CPC si ngă. Drơi ƀuh si ngă snăn. Tơdang jing ñu srăng mjưh mdơi tơlơi rui ƀat laih tơlơi blơi mnia. Hŏng kơbŭt ala čar gŭm, Yuăn laĭ danh sách CPC gây phương hại bang giao quốc tế Việt Nam Hoa Kỳ. Drơi ƀuh msĕ snăn. Gây phương hại bang giao Việt Nam quốc tế Hoa Kỳ. Msĕ snăn. Si ñu srăng jing Việt Nam. Si ñu srăng jing Việt Nam. Amĭ ama, amĭ nĕ prŏng ayŏng amai adơi, anŭn msĕ snăn. Hŏng drơi, msĕ kâo tuôm laĭ lu blư̆ laih tui ñu. Ƀiădah, bi hŏng kơbŭt čar gŭm mơ̆ hmâo tui ñu. Ñu laĭ ih ngiê tơlơi đaŏ, ƀiădah, bi tơdah ih ngiê tơlơi đaŏ, si thâo hmâo hă anŭn msĕ snăn anai. Ih pŭm ƀu djă anai, 14 thŭn anai. Kơbuih khương 11 thŭn anai. Ksor rup 10 thŭn anai. Ih min ksor 8 thŭn anai. Đinh Dung 11 thŭn anai. Ñu laĭ kết tội phá hoại chính sách đoàn kết. Phá hoại chính sách đoàn kết. Msĕ snăn. Snăn jing si ngă Việt Nam. Ñu lĕ vào kơ dŏ kơbŭt čar gŭm liệt kê danh sách ñu. Jing danh sách CPC cần quan tâm đặc biệt. Snăn jih kơ tơlơi anŭn, drơi srăng lăng hŏ lă. Tơdah Việt Nam mơ̆ hmâo mlih ôh, tơdah Việt Nam mơ̆ hmâo kơtŭn ôh, ñu srăng nao kơ tơlơi êlan, lĕ kơ tơlơi prŏng, kơ tơlơi Việt Nam ngă jhat ƀai kơ drơi, amĭ ama ayŏng amai adơi, amĭ nĕ prŏng. Snăn Việt Nam, tơdah ñu mơ̆ mjưh mdơi ôh tơlơi jhat ƀai, tơdah ñu mơ̆ brơi tơlơi êngiê tơlơi đaŏ ôh, snăn ñu srăng nao hŏng tơlơi msĕ si, hŏng tơlơi prŏng hĭn. Tơlơi soh ñu, lĕ prŏng hĭn, kơbŭt čar gŭm srăng chế tài ñu, anŭn msĕ snăn. Drơi ƀuh djŏ hơjăn rai ôh, drơi ƀuh djŏ hơjăn rai ôh. Msĕ si Yuăn, drơi ƀuh, msĕ si Yuăn, drơi ƀuh. Si ngă ñu ngă. Snăn kơnơ̆ng tơm anŭn, kâo bi mni laĭ jăk kơ găp djuê jih pul, laih anŭn tŭk mơ̆ sang ƀuh săp lu.